Ay puta, nagsabitan yata tayo na dah. Wala. Ha? Ito, walang sabudan to. Oh, dami sa'yo ah. Puno ah. Puno yan. Ay, akin to. Oh. Ah, grabe oy. Oh, sa kanila pa oh, grabe taga. Hindi pa ramuti eh. Oh. Ba, Oh, ah. damo di. Nalaglag pa. Oh. Bigla pa nalaglag pa sila oh. Hindi goodbye Philippines. Guys, gabang na lang guys oh. Tatlong piraso na lang, puno na. Ito guys yung pain nila guys, ganito guys. Yung pain nila. Kumang, oh yun na naman. Kumang. Dumali na naman. Oh, dumali naman daw. Mantap, mantap. Ganito yung pain nila, ganito. Comment lang kayo kung gusto nyo magsama. Comment down below. Comment down below. Like and follow. Like and share and follow. Oh, may tangigi pang nadali. Tignan nyo. Tangigi. Kita mo. Oh. Please subscribe me in my YouTube channel. Tangigi yan guys. Oh. Eh. Oh, oh, kain. Ay, siyempre kung may suka, kain nyo yan. Okay. Okay. Oh, kahuli naman na siya oh. Atak na dami. Uy, kahulog pa lang. Dali na naman. Grabe talaga. Ano yun, Meg? Mantap, mantap. Yung sa unahan oh. Si ano yan? Si kanin at si ano, tinapay. Okay. Malalaki Oh. na. Oh. Yara di, may Ah, iwan na yun. Ano? Kung sinong gusto magbili dyan, magbili na kayo. like and follow and share. Without you. Oh. Ha? Puno na yan, oh. Punta lang kayo sa aming bahay kung gusto niyo magbili ng ano. Oh, may huli na naman. Ginahulog ko pa lang. Sa kanila doon, ginasalang na isisalang na nila kaysa kaldero nakalagay. Grabe na naman to guys. Punong-puno. Tignan nyo naman. Sana Uy! Grabe, Oras na nila, idol. boy. Boy. Ha? Oras na nila. Oras na nila. Kay hapon na eh. Thank you sa may-ari ng payaw. Kung sino ka man. Sino ka man, shoutout po sa iyo, idol. Tayo na payaw ko yan. Nakitali kami sa iyong payaw. Marami kami nahuli dito. Kahit maliliit. Kahit maliliit, dagit. Yan guys. Oh, papuno na oh. Puno na guys yung isang 80 na yun guys. Deliver na namin na may sasabang.